Lakha 11 Langpher constituency keparlo Phonglokpet APHLC amaiphu Kong Rongpi amethang asai hem along kedamtang APHLC asong atum Karbi akhei kachesong ajoine pen phatek kejang atum aphan pini Langpher constituency APHLC amaiphu Kong Rongpi ahin pen japonsi karcho ajaimek kedengpon. Phatek kejang mate hem kangsam kejang abangphu amen lake Bikram Hanse, Kursing Timung, Samson Teron lapen ari sangho atum aphan karcho ajaimek ingsamjin pen mei pachunpon. Lapen bangso karcho amei along alohi sarpo aman pen nangchetongdun lake APHLC amaiphu J I Kathar, Central Committee Dipen Rongpi, Diphu LA Women Wing pen nangchetongdun lake Rita Kramsapi lapen kethe kiding atum nangchetongdunsi mei ardi nangchipidun. Pini Jangmi achiklo niphai 28 arni Nijang Karbi Anglong adui ahoi alam ke nonpu tame lam kejut un-edet ajok pini J I Kathar atum humri dam pusi nangpachini tekang. Volongkom Aji pen Sami Amlin Phangchopi report, Kedo Live. Solution pavangji aphan nanglitum kachini mate labangso aputhak rat aphan thanji. Dak Langpher ahomosti along, a constituency along, nelitum APHLC constituency committee kesengji pu along, laso along kethan links ta choro nangkokpo, ilitum Kong Rongpi akehai pen ajoksi ladak pangtangponlo. Athema ladak alangli nangledunde ako ke ladak constituency committee jok kapapeklem longledet, peklem longledetpo abang. Arnisi ke nelitum aphan nangkeplung, neli amat ta ke katdun nanglo, longthom nelitum aphan nangkeplung, dori pu, dak pedo longri pu. Lata ajahak ke rokom isi amonit atum nelitum along ta nangklemdun hoihoi, lason atumsi dori pu nangkepu, ma latum abangke BJP mane nelitum aphan avarsai pinangji pu alam abangsi nangningjedun rong halaso. Amatsi seta non aphi ke Kong Rongpi pen keklemlo lapen ke Kong Rongpi lapen Komol Inghi akehai, alanglitumsi jasemet kepatirpisi non Langpher homosti constituency abang ta APHLC ke ingthangbom. Lapen pini abangke dak la chuhet ni 14 phatek kedo atum la nelitum rally keklem pen ajok phatek kedonang la alanglitum aphan pini dak karcho amei si pedolo lapen nangdun ta nangdun ya thakthaklo lapen archo pemelo. La border alam thak. Border alam abang pini nelitum ha am-i damlo. Nelitum aphan nanghanglo vangvek nangji pulo. Lasi hala Langso kopia, Langso kopia adim ayo ho? Oh, Langlongchor. Langlongchor pu adim, lake national highway lo. National highway mane itum Hamren pen Jowai adak a highway lo. Haladak border along Karbi atum kamatha sung-olo, athema Khasi atum ta nangchevangverlo netum adim pusi pubomlo. Lapen